Ka pianna ka Zolei gam nuam, Sianmang hon piaksa tanggam. Singtan luahtum in do gal hon suak, bang hangin pupa satsa gam lei, singtan luah ding i phal diam? Phal lo ding pal bang nangin ka gam lei uh ka hum ding hi. Topa'n hon gup leh kua hiam hon zo ding? Topa'n hon gup leh bang i lau ding hiam? Hang le hang takin Zosuan galhangte aw, masuanin pai zel unla, tung Sianmang vangin i gam lei hong pal ngei ding hi. Topa na min pu na mite honpih inla hon veng in. Gam lei non piaksa gam dingin, gamgi a do galte nang dingin, galhangten kawl ciang tawi-in, do laite pal bang nang ding, na min suangin pang uh hi. Topa'n hon gup leh kua hiam hon zo ding? Topa'n hon gup leh bang i lau ding hiam? Hang le hang takin Zosuan galhangte aw, masuanin pai zel unla, tung Sianmang vangin i gam lei hong pal ngei ding hi. Zosuan ka laizompihte aw, nungtuakin masuan khawm ni. Simthu khat lungtup khat sat khawmin, melma do gal pal bang nang khawmin, tha le zungte suahkhia in, gam hum ding khut kilenin, masuan le i zo ngei ding hi. Topa'n hon gup leh kua hiam hon zo ding? Topa'n hon gup leh bang i lau ding hiam? Hang le hang takin Zosuan galhangte aw, masuanin pai zel unla, tung Sianmang vangin i gam lei Takkheh Zomi. Leitung kiu li a om Zomite i damtek hiam o? Tuni-in ah i zak, i la sak, i la tungtawnin ah Zomite in ah tha ngah mahmah dingin ah kilamen hang ei. Ei lamah Topa hong pang leh kuan i langah hong pang zo ding hiam ci-in ah lasa siamte lasakna tungtawnin ah tuni-in ah eite tawh Topa hong omkhawm den. Tuni ciang dong Topa ompihna le Topa hong kepna hong cinna hangin ah zingvai nitakvai kihawm thei den. In ah na khempeuh Topa ompihna hangin tuni ciang dong a kikalsuan thei ahih manin ah nisim i nuntakna hu hong kawm a, nuntakna cidamna hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko masa hang ei. Salom, salom, Zomi, i damtek hiam o? Tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh a nitak 47na kipan thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia kik ahih manin hun pha hong pia i biak Pasian min i phat masa hi. Tua mah bangin ah mipi lam panin a thapiakna le panpihna tawh tuni ciang dong masuan a kisotto zo, a kikalsuan zo ahih manin tha hong pia thungetna tawh hi zongin, sum le pai tawh hi zongin ah i Facebook page te nong na share sakin, comment te a kipanin ah sum le pai huhna panpihna tawh tha hong pia mimal kim, nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung cih ZPCC Fundraising Committee tangin ah lungdamna pulak masa ung. Tua bek tham loin ah nasepna silbawlna ah ma hong panpih den i media team te tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang ei. Bek tham loin ah zinmangte ahi zongin ah committee member khempeuhte tungah zong team huak lungsim nei in ah khat le khat kingiamkhiat takin ah kithumang diamdiam in ah nitak 47 dong i Zogam Cialpi, i Zogam Crusade i kalsuan theihna, i mapankhopna, i kipumkhatna, i kiniamkhiatna, khat le khat itna tawh i pankhop manin ah tuni ciang dong mual a kisuak zo ahih manin naseppih, makai, zahtakhuai a kuamah peuh tungah zong lungdamna kiko phapha hang ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen uh. Tua mah bangin ah i Facebook ah star hong pia, like hong pia, share hong bawlsak, ahi zongin ah GoFundMe te a sum hong thunsak, ahi zongin ah a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu-in zong star khawng kipia ziahziah ta cih i muh manin ah nakpi takin ah thang a huai. Kote thahatna star khawng i muh tak ciangin ah kote thahatna, kote vitamin ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah star khawng zong na na piaksak ziahziah un cih zong Topa min tawh kicial behbeh hang ei. In Eastern lam a dingin ah tawmkhat i hunte hong nauhciah hong kaito zel in ah nong na theisiam un la, nasep silbawl tek tawh ko zong hi gen zel sam mah bangin ah inn vai lo vai, innkuan sung, bangkua sung nuntak vai dei zongin ah i sum le pai zonna, i masuante mah zom in ah nasep maban innkuan vai tuamtuam tek kinei ahih manin ah i ngaihsutna sangin ah hun hong kimanlang thei lo zaw. Ahih manin ah mipi lam panin ah ngak kei kai a nong ngak tentan vua tha nong piak uh pen nakpi takin ah lungdam hi ung. I hun US a diakdiakin ah US gam sung bang zong hun 4 bangin a kikhen mawk ahih manin tu laitakin ah Florida dam ah nai 10 kim a sat dih hi ta. Ahi hang ko omna kim ah Florida bang ah 11 a sat dektak dih hi ta. In ko kiang bang ah nai 9 a sat dih cih dan hi in i hun kikhai lua in ah, tua ahih manin ah i hun man dan zong mipite in ah nong telsiam semsem nading un ah, hih lai mun panin ah zahtakna tawh thumna hong nei ung ei. Mailam ah i hih zawh a leh hun man khat nei zo leng kilunggulh mahmah in ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah innkuan nuntakna vai, sum le pai zonna vai ahi zongin ah, ei vai tuamtuam tek tawh hun pen i ngaihsutna sangin ah, i deih bangin ah i man zo lo cih bek tham loin ah, mimal khat bek nasepna hi lo ahih manin ah, community khat i nasepna ahih manin ah, deihzaina i masuan i vai kituak thei lo cih khat zong, hun kong kai zelna uh tua khat nong theihpih dih uh le nong na telsiam dih uh cih Topa min tawh hih lai mun panin ah hong tangko ung ei, lungdam ei. Tua hi in cin ah bangbang ahi zongin ah Pasian hong hehpihna tawh tuni in ah nitak 47 cih pen leitung tangthu ah hih bang crusade ahi zongin ah hih bang cialpi a kiza ngei lo. Hi in ah tutung i Zogam i itna, i Zogam i veina le i lainatna tawh i nasepnate pen a lamdang in ah leitung in hong ciapteh zahkhop ding in ah, nitak 47 bang hong cingto hi ta in, bangbang ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hi ci-in ah ka ngaihsun uh a, tha ka ngah semsem uh hi. Pasian in minam itna veina hong guan in, gim ta leng, tawl ta leng, i nasepte zong ki-update khat, ni khat zong a mu lo hi ta leng in ah, kihanciam teitei in ah Topa in ah tha le ngal mahmah hong guan in ah, a sem a bawlte, thukaikhawmte hi ta leh, thugen dih hi ta leh, i kitangsapna bangbang a hun zui in ah hong lemto, hong lemto, hong kihongto, hong kihongto in ah, i nasepna pen Topa ompihna kitel taktak, kilang taktak ahih lam pen tuni in ah mipite in ah nong theihpih dih un ah hong tangko phapha ung. A diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah Zomite sungah online, social media kihat het lo in ah, i thutawkna, i thulakna pen namdangte taden pan ahi zongin ah, i kim i pam ah pau tuamtuamte tung pan ah i thuzak vive ahih manin, Zomite ading ah i thuzak nading a limci kitam nai het lo ahih manin ah, i thuzakna pen man khin lo hi. Tua ahih manin ah tua hang mah tawh ko zong hanciam in ah, i gam i lei, i mi i sate kipumkhat nading, ki-it nading, kilainat in ah pangkhawm, semkhawm, bawlkhawm ah i om theih nading ah veina lianpi mah tawh hanciam in ah hong ding tentan ka hih man un ah, kicin lohna a om khempeuh zong nong na telsiamsa uh ahih manin ah, hong telsiam mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Mailam ah zong idea hoih nono ahi zongin ah, thugen dih ahi zongin ah, a kuamah peuh in ah comment pan ahi zongin ah, ko i member-te tungah personal pan ahi zongin ah hong hopih thei, hong contact thei uh teh cih zong hih lai mun panin ah mipite tungah cialna hong nei behbeh ung. Tua bek tham loin ah mipite tungah kong nget nop in ah, tu-in ah mi 400 pha khin ta ahih manin ah, share 400 a phak nai kei leh i tauhuan zo nai lo hi hang cih mipi lam panin ah hu ngetna khat hong tangko beh ing ei. 47, nitak 47na hi ta ahih manin ah, a sawt loin ah zing a thai ah nitak 50 hong cing dih ahih manin, nitak 50na pen nasia takin ah bawl nuam, hanciam nuam i hih manin ah, tua lai-ah i zin mang dih zong mipi lam panin ah i lunggulh a om leh, i lunggulh penpen comment ah hong at unla, tua khat zong nitak 50 ni tak ciangin ah thugen dih, mipi tungah hatthotna hong pia dih in ah cialna nei nuam hang in ah, mipi lam panin ah i lunggulh siate, i makaite zong comment ah nong at nadih un ah zahtakna lianpi tawh hih lai mun panin ah hong cial beh ung ei. Tua hi in cin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah hih ZPCC Fundraising Committee pen i theihsa mah bangin fund zonna la hi, Zomite kipumkhat nading, ki-it nading, gam le lei i puah i zut nading, Zogam sungah nopna daihna om theih nading, i kilem theih nading, i muhdan, i sandan kibat lo man a gal le sa kineihna panin kipumkhatin gam le lei adingin i dinkhop theih nading cih lunggulhna tawh hanciam in ah hong kisem ahih manin ah, leitung kiu li ah hong za, hong thei, hong ngaikha, i thugenna, i vaihawmna hong mukha khempeuh in ah, i lawm i gualte kiangah hih thute hawm sawnin, i gam sungah nopna daihna om theih nading le a kisiasa i khuapite i lamkik zawh nading ahi zongin, i Zogam sungah gal le sa lakah i gal i sate i nawh zawh kik nading, i do zawh, i dal zawh nading ahi zongin, i mapan khop theih kik nadingin ah hanciamna tawh na kisem ahih manin, i mun i mual a om i lawm i gualte kiangah hanthawn in ah ki-itna, kipumkhatna i neih theih nadingin ah nang le kei vaipuak tavuan ahih lam zong mipite in ah i theih ding nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah tua dingin ah na hanciam un la, na om omna mun panin ah mission sepna hoih takin ah na na gen sawn, na na hilh sawn, mapang khawm ding ci-in ah tha i kipiak theih ding, ei omna gamgam panin ah nakpi takin ah kisam ding ahih manin, tua khat zong hi thei ding, mipi lam panin ah mipite tungah hathotna hong pia nuam ung. I theihsa mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee i cih pen Zogam Charter siksan in ah a kikalsuan hi a, tuni tan dong Zogam Charter dungzui-in a kisem, a kibawl, gam le lei puah nading, zun nading a kikalsuan ahih lam zong mipite in ah i theihsasa hi ta leh, na na theih kik nading un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah sum le pai zekna ah zong a diakin ah tu laitak bang Zogam galkapte a ding, ground a omte a dingin ah a kitangsapna bangbang uh huh zawh tantan in ah kihuh in ah, a nek a dawn ding uh hi ta leh tu laitakin a kisap uh khedap mawza a kipan in ah amau i kitaksam bangbang in ah kihuh in ah kipanpih tawntung ahih lam zong mipite in ah nong na theihpih ding uh hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah Kawlgam sungah nainganzi sep nading, politik ah i kalsuan theih nading, mailam ah bangci bangin ah Naypyidaw ah, Yangon ah a kisam bangah nasep zawh nading zong a kitangsap a le a kitangsap zui a, i fante a kizangto ahih manin ah i Kawl Zogam i phuh nading, galkap tha zong thupi mah bangin zum vai ah, office vai ah zong vai lianpi nasep ding tampi tak om ahih manin, tuate zong sum le pai mah kisam, Zogam sungah a sem a bawlte zong nek tawm zong vive mah, nuntakna haksa vive mah i hih manin ah kitangsapna, hawhna, ciahna, paina ah sum le pai mah kisamin, laidal khat bekin na leng sum le pai mah tawh leikul ahih manin ah a kisapna munmun ah a kizek a kizang ahih lam zong mipite in ah hong telpih mahmah ding uh hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung ei. Tua hi in ah tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee i vaihawmna ahi zongin ah, tu nungah i pulakna sungah i gen mah bangin ah ZPCC nuai-ah department security lam a sem deuh ahi te i vaihawmna le gelsiamna tawh a diakdiakin ah tu laitakin ah Zogam galkap ding i kaihkhop laitak hi a, a diakin ah a lam napi gam nihnate a sangin ah a nai penpen ahi India gam panin ah pan phot ni ci-in ah India gam sungah a kipat laitak, mi a kikaihkhop laitak hi in ah, tu-in ah a thum veina i mi kaihkhop a na tung khin ta hi in ah, tu-in ah a li veina ding ready sa a om Zogam galkap ding hi in, tua hi in ah tu laitakin ah zong a van hi ta leh, a mi hi ta leh, a kitangsam zui in ah India gam sung panin ah kikaikhawm in ah a kipuakpuak laitak uh ahih manin, mipite in ah i vaihawmnate nong theihpih ding uh, nong muhpih ding uh zong nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah i Zogam sungah i bit nading, i daih nading ah a tha, a mihing mahmah zong kisam i hih manin ah a mi a kikaihkhop laitak hi a, gam tuamtuam ah a ciah nuam ahi zongin ah, gam le lei a dingin ah mapang nuam tampi tak om ta leh, tu laitakin ah India gam sung te i zat laitak, i kaihkhop laitak ahih lam mipite in ah nong theihpih ding un ah, tua khat zong hong pulak beh ung ei. Hi in, tua hi in ah, Pasian hong hehpihna tawh i nasepnate muibun to semsem, lawhcing to semsem i hih manin ah, sum le pai i ngahna tungtawn in ah i nasepna tangzai semsem, i Zogam galkap ding zong Pasian in ah a mi mahmah zong hong behlap semsem in ah, tu-in ah a li veina ding bang, mi kaihkhop a li veina ding bang a ready ta dinmun ah kiom ta ahih manin ah, a diakin ah Zogam sunga om khangno tuailai thahatte hi ta leh, a nai-ah India gam sungah, Mizo gam sunga omte hi ta leh, na na ngaihsun un la, na hanciam un. Tak ciangin ah hih lai-ah mi kikaihkhop ciangin ah ut khempeuh cih bang danin ah kilapah miaimuai loin, amau i min le puam nu le pa min tenna khua le tui a kipanin ah deihtakin ah sayen kila in background deihtakin ah kicheck in ah background kicheck khit ciangin ah Zogam galkap bute kipuakin Zogam galkapte in ah hih pa bangmah nawngkaina om kei ci-a a muan a suan uh a deih uh ahi a leh kila in ah kisam pan hi. Tua ahih manin ah a ut khempeuh zong a kingah hi tuan lo hi maw, Zogam galkap ding zong. Tua ahih manin ah mihing lungsim kithei lo, kitel khin lo ahih manin ah i muan deuh, background hoih deuhte mah ki-en in ah na kisem ahih lam zong mipite in ah nong theihpih dih uh. Hih lai mun panin ah khatvei hong tangko ung ei. Telnop a detail deuh in ah, a kician zaw deuh in ah a thei nuamte in ah committee member tungah, khat peuhpeuh tungah hong dong thei uh teh cih zong tua khat hong tangko beh ung ei. Khai le, lungdam hang in ah i theihsa mah bangin ah Zogam thupiang pen tu tengin ah thautawi lam panin ah Zomite mah i sisan, Zomi sisante mah in ah nuntakna gam le lei a didi zongin ah tampi tak mah in ah hong bei, hong sihlawh, a nuntakna hong pia kha uh. Ahih manin ah Zomite sisan hih bangin ah i beina, i supna hangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah dah mahmahna ahi zongin ah, thuakpihna ahi zongin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. A diakin ah i Zogam nuntakna i theihsa mah bangin i gam i lei kisia in nopna di hanciam in ah nuntakna kham a, a kipiakhiate i hi a, tua kawmkal ah innkuan kinei in, nu le pa, u le nau, beh le phung kinei in ah, khua le tui kinei ahih manin, gam le lei a dia nuntakna a piakhia nu le pa, u le nau, a sanggamte tawh a kibangin ah dahpihna zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Topa kiang pana hong pai hehnepna Topa in hong tungsak hen la, innkuan nuntakna, masuan nuntakna ah mailam sep di bawl di masuan khempeuh ah zong Topa in tha hong dim in ah, Topa in thathak hong guan ta hen ci-in ah Topa min tawh hehnepna thupha i kipaih hi. Tua mah bangin ah Tonzang khuapi ta leh, Tedim khuapi ta leh, Kawlzang ah Pidawta hi ta leh, Budiman ah hi ta leh, Mainuai ah hi ta leh, inn sia lo sia ahi zongin, galtai cimawh dong tuakte tuni dong mah in ah khua le tui bel thei nawn lo, munkip nei nawn lo, mi pangbel, bikhalam nuai ah, mite bikhalam nuai ahi zongin, guahtui dainuai lakah ahi zongin ah cimawh mangbanga a om mi tampi tak i Zomite om lai ahih manin, tuate zong khat veivei lungngai khawm in ah, thungetna bek tawh hi zongin, sum le pai tawh hi zongin, thasan in ah i gam i lei a dingin ah nakpi taka ngaihsun a, thu ngen a, Topa maipha i zon tangtang ding pen Zomite a dingin ah tu laitakin ah a thupi penpen ahih manin, tua zong a kuamah peuh in ah i phawk tawntung ding hih lai mun panin ah tha kipia hi hang. Huhna, panpihna, piakkhiatna ahi zongin ah, na piaknopna, na pannopna, na huhnopna bangbang in ah Zogam a dingin ah ma kipang thei tawntung ahih lam zong mipite in ah nong theihpih dih uh hih lai mun panin ah. Tua hi in cin ah, bangbang ahi zongin ah gam le lei a dingin ah hanciam in ah ma pang tangtang ni. Sengam pan, Thai pan ahi zongin ah, Singapore pan, Malaysia pan ahi zongin ah, Europe pan ahi zongin, Aussie pan ahi zongin ah, Canada cih bang ahi zongin ah, i om omna gam panin ah sum le pai suakta takin ah kipia thei ahih lam le tangmi palai om ahih lam zong mipite in ah i theihsa mah bangin ah, tuate hopih in ah i contact tangtang ding zong hih lai mun panin ah hong tangko behbeh ung. Lungdam hang in ah tu in ah tuni tak thu hong gen ding ahi lai ah, Zomite sungah i muan i suan ZPCC Fundraising Committee in ah a kitangsap hunhun in ah kiphal takin ah hong kipiakhia den Pu Khat Thang mah i sam nuam hi. Tuni in ah a diakdiak in ah mi pawlkhat in ah no teng bekbek hong ci kha dih uh teh, ko zong i Pasian nasem, i siampite na na hopih in ah i muan i suante na na contact hi ung. Ahi zongin ah gam le lei a ding in ah a pilna a siamna uh kote bangin ah hong zang ngam lo uh, hong genkha ngam lo uh a tamzaw in ah. Tua ahih manin ah ko teng mah vaipuakpi in nei in ah ko teng mah in ah hanciam in ah ko teng mah hong ding tawntung hi ung. Tua ahih manin ah awl lohna, kicin lohna ahi a om a le zong mipite in ah nong telsiam sa uh ahih manin ah lungdam mahmah hi ung. Mailam ah zong nong thapiak nasate uh hanciam un la, hang pia to semsem un cih hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Tu in ah i zahtak i muan Pu Milianna, Pu Khat Thang, zahtakna lianpi tawh amah sam in ah hun a pia to hi ni ei. Shalom, Pu Khat Thang. Shalom, shalom, shalom. Zomite dam tek hia? Lungdam zel hang ei le. Nitak 47 dong hanciam in ah mapang zo dinmun ah om i hih manin ah, hih bangin ah hong kalsuanpih i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Mun tuam gam tuam a om Zomi u le nau khempeuh Topa in ah daihna, lungnopna, khamuannate tawh hong tuam ta hen ci-in ah, ko masa hong gen nuam ing. Tuni thu tam ka gen sawm het kei hi, hong tom mahmah kha ding ci ni. Ahi zongin ah kawmkal ah Topa deihna om leh hong phul le, hong phul tawm khawng om kei leh cih loh tom gen sawm hing. Tua ciangin ah ka thugen pen zaknop khol lo ding cih khawng zong hong gen khol nuam ing. Bang hang hiam cih leh a diakin makai, Zomi makaite adingin ah deihsakna tawh tawmcik khat hanthotna a gen nuam ka hi hi. In makaite bek hi lo in ah, tangpi tangtan zong i theih ding le, mataw, ei le ei kisit pha, ei le ei i kalsuanna a man mah hiam cihte pawl i ki-et phat theih ding tua pen limgen nuam deuh ka hi hi. Tua hi-in ah zaknop ta kei leh hoihtakin ah nong na ngaihsak ding uh hong thum nuam ing. Mi 460 bang om ahih ciangin ah i share pen 400 cing nai kei in ah, chairman pa kammal hong kawm ning in ah na share ziahziah dih vo. Zomite i mapan khop theihna share ding. Ken ka gen ni loh leh nang click, khatvei click in na share pen i thupha sanna, Zomi ading i mapanna a kibang hi ei. Ken hih tengah thu ka gen leh nang share na bawl pen i thupha bawl a kibang a kikim hi ei. Tua in na share sak vo le, lungdam ei. Khatna kong gen nop ah, tuma kha thum lai a kipanin ah Zogam Media pan talk show dan in ah Pu Thawng Zam, Pu Hau Mung tawh ko teng thum khawng kituai in ah thu kong gen toto vua. Tuni ciang dong ka gensa khempeuh uh ngai kik, en kik hi leng, thu hong piang i Zogam, i Zomite lakah, i khuapite ah hong piang, tu laitakah i nawkkhak, i tuahkhak thu pen ka gente uh tawh a kituak sitset in ah thu khempeuh hong piang to hi cih tua gen masa nuam ing. Tua hin mipi tungah political awareness i kidop theih ding, i kigin theih ding, makaite, naingan yi tamate, mataw, gamsung gampua omte i mapan theih zia ding i kigen a, ahi zongin ah a kizui le a kimang tawm mahmah in ah tuni in ah i tuah loh ding pi teng zong i tuak a, i upmawh, i hi cih le hi ci kha ve ni aw i cih teng zong a kiphul toto ahi hi. Tua ahih manin ah bang hangin ah hih zahtakin lawhsam, hih zahtakin Zomite galtai in ah genthei in dong tuak mawk i hi hiam cih tua a dihkah a diakin tuni gen nuam hang hi. Makai a lian pen a kipan tangpi tangta a mong pen dongah tuni in ah i ngaihsut khop ding thupatna in ah i vekpi in ah an huan ngei, tui suang ngei, an huan ngei, an ne ngei vive i ciah in ah an huan dan tawh pan ni. An huan ngei tak i ciang maw, a diakin restaurant khawng a nasemte, sushi semte, gamdang ah, America khawng ah maw, inn lam ah zong inn nupi an huante, an i huan ciangin ah i an huan pen mi bangzah ne ding, kua tengin ne ding, i ngaihsut phot kul hi. Tua tungtawnin an bangzah huan ding, tua ciang i an huan ding sungah bangteng khah ding, i meh sungah ci sathau, mehza a kipan bangteng khah ding. Tua ciang i an huan ding pen bang hi a, a hun bangtan vei sawt huan kul. Mataw, hih an a min ciangin bang hun a an kua tengin ne khawm ding cih gelkholhsa i neih khit ciangin ah an kisuang pan hi. Tua mah bangin ah i kipawlnate, i galvai a tuamtuam a kipan kipawlna khempeuh, Zomi kipawlna khempeuh biakna dongah tuni i kigen nop ah, na khat peuhpeuh i kipat ciangin ah an huante in ah i huan ding ciangin ah gelkholh sitsetna, mataw, hih an a min ciangin bang hun a an ne ding, kua tengin an ne khawm ding cihna donga i lungsim sungah theihcian sitsetna tawh an i huan mah bangin ah i kipawlna, i galkapna, i galsimna a kipan i vai khempeuh zong theihsa le gelsa, tuatkholhsa in ah i kipat kul ding ahi hi. Tua bang gelkholhsa le telciannasa om lopi in ah i kimawk pat a le a kawmkal ah buai loh ding teng tawh kibuai thei in, ngaihsut loh dingpi teng kingaihsun thei in ah a tawpna ah lawhsapna tawh nitum in ah i maimang kha thei ding hi. An huan nu, an huan pa in ah a an huan pen bang hun a min ding, bang hun a ne ding cihte ngaihsun se loin huan in an huan laitak a hih nop dang khat peuh hih, ahih kei leh a phone khong mekmek, ahih kei leh, mataw, a an huan kin bawl lo in ah na dang khat sepsan leh a buh pen na kang gawp thei, ahih kei leh a mei pen na sa lua, a beel khawng nangawn na kang thei, ahih kei leh a mei na mit in a an pen a min bangpi, a min zo lopi cih bang khawng na om thei hi. Tua mah bangin ah i kipawlnate sungah zong i kimakaihna ah i end game maw, chess kimawl bang ahih leh end game thupi mahmah. Koici banga a songtat a, tua a songtat ciang bangci bangin a songtat ding, tua theikhol sinsen sa in ah bang hun a a songtat ding, bang dinmun i tun ciangin ah hih i nasep pen kitawlnga thei ding cih tua dongin gelsa, tel sitset sa in i koih kei leh a kikal ah kimangthang thei in ah supna le baina tawh i mapannate kitung thei hi cih tua gen nuam hi hang. Tuni in ah a kipawlna kuate kuate fail a, kuate kuate lawhsam hiam cih ka gen nuam kei a, ei le ei in ah i kitheih tek ding tua, mataw, galvai savai bek hi kei ei. Biakna pawlpi kipawlna tuamtuamte ah bang hangin ah i end game ding om thei lo, mataw, bang hangin lawhsam thei zel i hi hiam cih i kingaihsut siam tek dingin ah thu hong gen nuam ka hi hi. Tua hi leh i anhuanna a kizang den kei, inn lam a bel i zang diam thei khang in ah gamdang omte a diakin maw taw, thermometer, thermometer ci diak ni. Thermometer tawh temperature a sa a vot pen a kiteh tangtang hi in ah. Ahi zongin ah khat veivei i thermometer pen i ip sungah guang lenlan, i sabuai tung khawng koih lenlan napi hangin ah inspector khawng pai loh ciangin ah a manman ding mahsa, i logbook te khawng at zualzual pong la teh khol lo. Ahi zong kigin loh laitaka inspection bang i tuah ciangin ah i thermometer pen calibrate lohpi na hi ahih manin ah i temperature te i teh suk vat ciangin ah na khempeuh fail mangin ah violation tampi kingah lawh hi. Tua hi in ah i thermometer pen nisimin ah accurate calibration i bawl kul ding ahi hi. An huanten maw? Calibration bawlna nam nih om in ah, tuisa mahmah, boiling water maw, tuiso velvel lakah i thermometer khesuk leng a temperature pen 212 degree Fahrenheit hong hih leh a man hi. Tua pen nam khat ci ni. Nam khat leuleu koici banga accurate bawl ding hiam, calibrate bawl ding hiam cih leh, zikhe hai khat, tua sungah tui vot khun behsuk, zikhe le tui kigawm, nam nih kigawm sungah i thermometer khesuk leng a man thermometer hi leh 32 degree Fahrenheit, 32 degree Fahrenheit ah hong om ding ahi hi. Tua pen nisimin an huan, meh huan, an sai a nasemte in ah calibration, calibrate, accurate i bawl tawntung ding a kisam ahi hi. I sit tawntung ding maw? In tua hi leh a hun hunin bangbang inspection hong pai zong tua i thermometer pen man tawntung ding a, temperature i teh ciangin ah ahi ahi banga hong suak ding ahi hi. Tua mah bangin ah i kipawlna ah en ei le ei man kisa, kal suansuan, maw taw, paipai, gal le sa, bangmah thupha mawh i tuah kei nak leh a man mah kisa om om in ah nuamsa gawp lel, maw taw, pai melmel lel, pawi khawng om le zong bawl, thu khawng gen, maw taw, hih ci banga om milmel. Ahi hangin ah i kigin loh laitakin ah sitsi test, gal i tuah vat ciangin ah a ki accurate lopi, thermometer a man lopi, calibrate a man lopi thermometer i zat khak bangin ah fail in ah lawhsapna tampi i tuak hi. Tua ahih manin ah tuni a diakin makaite ei le ei i kalsuan dan, i makaih dan, i kivaipuak dan, nisimin ah i kiging kha hiam? Galkap ding i hih leh i galkap ding i koici bangin ah nisimin ah training te kipia in, koici bangin kigal gin in, koici bangin ah ma i pang hiam cih pen a thupi mahmah hi ding ahi hi. I mahabyuhate koi bang, maw taw, koici leng nisimin ah cih bangin ah kisittel den kei. Zingsang simin ah kisittel den kei a, sun simin ah i mapanna, i nasepnate lawhsap theih loh ngiat dingin ah, makai a kipan nungzuite tangpi tangta dongah i kisit den kei ding a kisam ahi hi. Tua hin makaite i an huan ciangin thermometer nam nih tawh accurate i bawl theih mah banah leitungah makaite, kumpite a kipan koici bangin ah a makaihna uh a fail maw, ahih kei leh a man maw, makai man maw, makai lawhsam maw cih calibrate na ding nam nih mah in ah tuni in ah hong gen nuam ing. Khatna gen masa zawzen ni. Thermometer, i thermometer te calibrate i bawlna tui sa mahmah sungah i diahsuk ciangin ah 212 degree Fahrenheit a om mah bangin ah tua pen i genteh nopna in communism te, dictatorship te, mataw, tua bangte pen, tua bang sungah makaite khat peuhpeuh, department tuamtuam khat peuhpeuh a lawhsap ciangin ah a kisitna dan uh hi. Maw, a sa veuveu a kisit pah lel. Tua pen a fail makai peuhpeuh in a thuak kul, a thuak ngam kul, thuak loh zong a phamawh kul hi. Tua pen dictatorship ki-ukna sungah tua bangin ah biuhamu khat, ahih kei leh manager khat business lamah a fail lam leh tua bangin ah a tungsiahten a sit kul ahi hi. Tua pen a gamtaka kisitna, a so velvel sungah thermometer diahna ci ni. A khat leuleu ah democracy gamah koici bangin kisit ding hiam cih leh makai a lawhsam, a fail, business ah CEO te, ahi zongin management lama te, marketing manager te a fail peuh a om leh koici bangin ah calibrate bawl ding hiam cih leh a nam a kibang ahi, yikhe le tui, ice le water maw, tua hel khawm dingin ah tua sungah thermometer a kikhiat mah bangin ah i ngimna, i tupna a kibang ahi, yikhe a bang khat le tui a bang nih mataw, hih a kibang lo, tupna kibang napi, ngaihsut dan, i condition, i ngaihsut dan, i gel dan a kibang lo, tui le yikhe mah banga a kibang lo, hih ngaihsutna tegih nih pen gawm khawmin tua tawh sittel a makaite a kisapna, accurate calibration mataw, sittelna i bawl kul ahi hi. Tua banga sittelna a thuak thei ding, tuate pawlah a flexible mahmah makai i neih ding a kisam ahi hi. Tua banga sittelnate ut lo, kisittelnate pelh ding cih bang, kisittelna tawh a kisawh kha nuam lo cih bangin ah makai i om leh tua pen a fail tawntung ding ahih manin ah hihte pawlah kidop siam mahmah a, i makai a kuakuan zong mataw, i emotion sangin ah i minam mah bulphuh zaw in, i minam mah masasak zaw den kei in ah, hihte pawlah ei le ei accurate i kiteh, i kisin, i kisit si maw, i kisit zel ding a kisam mahmah ahi hi. Tua hileh i kipawlna in ah i lawhcin ciang mataw, i mualsuah ciang, i mualsuahna tungtawna a hampha ding i mi teng, i mipi sapih teng tawh i gam i lei ah an ne khawm liailiai, tui dawn khawm liailiai, sum le pai bawl khawm, na sem khawm mataw, ki-it takin ah nungta khawm thei ding i hi hi. Tua bang dinmun ding a tawpna ah tua dong mukholh a a kimakaih a kalsuan khawm i hih nadingin ah nisimin makaite kisittel kul a calibrate i bawl kul tawntung ding ahi hi. A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Tua pen makai lamte a ding cihna hi. Bek tham lo in ah nungzuite, mipite zong nisim i nuntakna sungah i lawhcin theih nading, minam picing i suah theih nading, i innkuan a cidam nading, an khingkham, i zinghuan, i nitak huan ding, i duh bangbang a huan zo, a nei zo dinmun i tun nadingin ah, nisim i nasepna ah ei le ei i kisittel tawntung kul ahi hi. Tua bangin kisittel den peuh leng, mataw, innkuan kimakaihnate lawhsam ngei lo ding a, biakna sungah i kimakaihnate lawhsam ngei lo ding a, matutna tawh innkuan nuam, pawlpi nuam, minam nuamte a suak zo ding i hi hi. Tua ahih manin ah ei le ei kisittel ding pen pelh sawm lo in ah, hoih tak mah in ah, flexible takin ah i kipiakkhiat a ngai mahmah ding ahi hi. Pate aw, nute aw, ute aw, makaipite aw, tua dingin ah na innkuan a ding, na naute a ding, na mipihte a ding, na pawlpi mite a dingin ah na ready hiam? Sittelna a tuak dingin ah na kiging hiam? Tua dingin na kiphal hiam? Na kiphal nak leh nang pen makai muanhuai, makai picing, innkuan sungah nu le pa picing, u sung nau sungah u zaw lungsim a nei na hi zaw ding hi cih tua kigen nuam mahmah hi hang ei. Inah tawpna lam ci ni inah, mi kim inah ni khat inah a kikim hamphatna hun, ni khat inah nai 24 ta Pasian inah a zawng a hau, a pil a siam hong piak khawm ahi hi. Zingsang sim inah tua hamphatna a kikim tawh i khanglo tek lian hi. Zingsang i khanlawh ciang inah ei vai tek i hun a kibang a Topa hong piak hi i hun pen ei ut bang tek inah i zek a, i gamtang a, ei ut bang tek inah i kalsuan hi. Ahi zong inah ni hong tum inah khuang mial ciang inah mi pawlkhat lungtai tak inah lupna zuanin ihmu uh hi. Ahi zong pawlkhat leuleu hehsa lawhsam kisa in dahna tawh, mataw, thumna tauna tawh lupna zuan kiom hi. Hih bang i gen ciang inah Topa hong piak hih a kikim hamphatna hun sungah mihing khat le khat i hun zat dan kibang lo na hi gige hi. Topa hong piaksa i hunte zang siam inah i khialhna a om leh kipuah phapah, mataw, thadah kha ka hih leh thadah loh dinga thasan, mataw, mawhna bawl kha i hih leh i mawh loh dinga kisik kik cih bang inah i hun i zat siam mahmah kei leh nitak khuang mialin khuang zat ciang inah, lupna i zuat ciang inah lungkham sinkham sa inah lupna i zuan ding hi. Ahi zong inah nisim zingsang sim inah kipuah thak nuam le hanciam nuam, mataw, a thaknate sin nuam, lungkia lo a thasan a kalsuan nopna tawh zingsang tho inah i vai i masuan i din leh nitak khuang zan inah i lup ciang inah lungtaina le lawhcinna tawh lupna a zuan ding i hi hi. Tua mah bang inah Zomi a kuamah peuh u le nau sanggamte, nisim inah Topan a kibangin thupha hong pia a, nisim inah ei le ei kisittelin accurate, mataw, calibrate, ei le ei kinei den inah, mapang inah, i hoih lohnate kipuah inah, i lawhsapnate bang hang cih kankhia inah, ei le ei i kipuah tawntung nak leh i tup i sawmna tung dinga lungtai tak inah, mataw, Zomite i tup i sawm i ngimna tungin ah a lawhcing nuam a sa, an khing kham, mataw, i khawh le vulhte pungin khangin ah a nuamsa minam i suak ding ahi hi. Tua ahih manin ah thu hoih tak ngaihsun in ah makaite in zong i lawhsapnate bang hang hi ding a, bang hanga Zomite i gam i lei hizah in ah thuak in ah, hizah in ah galtai in ah, i inn i lote mangthang in ah vut le vai suak i hiam? Maw, i thermometer man lo hi ding hi. Calibrate i bawl kul hi. Maw, i kimakaihna ah a kisam thu om ngelngel ding hi. Calibrate i bawl kul ding hi. Bang hangin i sipuaite lawhsam hiam? Ahih kei leh bang hangin i nasepna ah promotion-te ngah thei lo i hiam? Ahih kei leh bang hangin i zinghuan i nitak huan ding zong tawm, leitawi tawm kei in ah mangbang liangin om kha i hiam? Bang hangin gal le sa kihta in ah, tai in ah, genthei in om kha i hiam? Ei le ei i kisit phat kul hi. Calibrate i kibawl kul hi. Tua hi in, hihte khempeuh ka gen nop nang hi teh cih bang om tuan lo in ah, Zomi sungah makai a lian pen pan a neu pen dong, tangpi tangta dongah, kei a kipan maw, mihing pen a khial ngei lo kiom lo hi. Tua pen i khialhna calibrate bawl a, a man, thermometer man tawh nungta a maw, tua bangin ah i kipuah phat ding a kisam minam hi hang. Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia hen la, i kimakaihna, i kivaipuaknate ah Topa in hong ompih ngiat in ah, mataw, Lai Siangtho siksan i hih mah bangin ah, Lai Siangtho sungah Pasian kammal Lai Siangtho pen a man lote a man a puahphat nading ahi na, lamkhialte lam hilh nading Topa kammal hong kipia ahi a, tua mah bangin ah i nuntakna zong tua Topa kammal Lai Siangtho mah siksan in ah, ei le ei i nuntakna calibrate bawl, thermometer man tak tawh nungta in ah hi leng. Dena i gen masak ah, i anhuante, i thermometer a man ciangin ah hong lim ding, a mindan hong man ding, tua ciang a hun tun ciang i ante i mehte thuk in ah, i innkuan in ah, ankuang um khawm in ah, lim citak in ah, mataw, nuamsa in an lim, tui lim, ne khawm dawn khawm a i om thei ding mah bangin ah, i kipawlna ah, mataw, i galkap vaite ah, ahi zongin ah, i business sepnate ah, i biakna pawlpite ah zong hoih takin ah Lai Siangtho siksanin thuman thutak tawh i khialhnate nisimin kisittel in ah, calibrate, accurate bawl in ah, mataw, hoih takin ah i hih lohnate kipuahpha, mataw, thuman thutak tawh kalsuanin, nisimin ah kalsuan in ah kipuahpha tawntung in ah hi leng, Zomite a sawt het lo in ah, an khing kham, tui kham, mataw, inn le lo nuam sung, gam hoih gam nuam, mataw, lunglau het lo a, lungnuam takin ah i gam i lei luah thei ding hang a, i biak Pasian i gam i lei ah hoih takin bia in ah, nuamsa in ah, a lawhcing minam i suak ding hi. Tuni tua teng tawh hanthotna hong nei hi ning in ah, Topa in ah i genkhiatte thupha hong piaksak hen la, Zomi sungah kipuahphatna, kilemna, kisapna munah kilemna, ei mimal mahmah khat ciat kipuah ding a kisamna munah kipuah siamna, mataw, i hihna peuh ah a thak a, a hoihzaw kalsuan zawh nang hisak ta hen. Shalom, shalom, shalom. Topa thupha. Hei, lungdam ei le, Pu Khat Thang. Zang nop ei, zang nop ei, thu manpha, thu laigil, thu thuk mahmah tampi tak hong hawm kha na hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Mipi lam panin ah kitel mate. Nitak 47, crusade 47 ciang dong gam le minam itna tawh na kisem ahih manin ah, i biakna siate in ah crusade cialpi a bawl tak uh ciangin ah zan thum zan li hi leh kitelcianna, pianthakna ngah hang ei mataw ci-in ah a mai-ah kiamna hong sam in ah kiam ngeingai hi hang. Tua bang dan khat in ah minam vai-ah sap theih, kiamna sap theih, kitelcianna na ngah hiam ci-in ah kidot theih khat hi leh, pulpit mai-ah sap dan in ah mipite hong sam mang nuam ta mai ing kei bang maw. Nitak 47 cih pen hih bang crusade om nai lo ahih manin ah tuni in ah gam le lei itna veina tawh hong kigenkhia Pasian kammal hi ta leh, minam itna thu hi ta leh, kipumkhat nading hi ta leh, hih tanvei i gen buangin ah Zomite kitel mahmah le kipumkhat mahmah ta leng kilawmsa ing. Tua ahih manin tuni in ah hih lai-a hong en mipi nu le pa kuamah peuh in ah nong thapiakna un ah kitelcian ing. Gam le minam adingin ah piangthak ta ing, suakta ta ing, ci-in ah comment khawng pia leu cin zong a kimu nuam mahmah. Ahih manin ah tua lamah zong mipite in ah tha nong piak dih uh tha hong guan nuam ing ei. Nakpi takin ah lungdam hang in ah Topa min tawh i nasepna, i bawlna, i sepna khempeuh tuni ciang dong Topa makaihna hangin ah Topa hang bek mah tawh kigualzo toto ahih manin ah Topa tung mah lungdamna ko tawntung hang. Tua ahih manin ah hong en nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah zong lungdam hi hang. Na thangahna uh zong hong gen kha zel un. Comment panin ah hi mah ei ahi zongin, tha ngah ung ei ahi zongin ah, kician mahmah ei ahi zongin ah, hong zomto un, ahih kei leh hong khawl ta mai ve uh a ci ahi zongin maw, mipi lam panin ah na lungsim uh hong suah kha zel leu cin ah, kote vitamin pi khat ahih manin ah mipi lam pan zong note lungsim hong suah kha zel leu cin kilunggulh mahmah hi ei. Mailam ah nungak lasiam khawng ahi zongin, khangno sungah mipil misiam ahi zongin ah, na theihte uh ahi zongin i deihte hong pulak kha un. Tuate tawh mapang khawm dingin ah committee in ah ready tawntung ka hih manun, mailam ah i lasiamte, i thugen siamte, i pilna neite, Zomi sungah a kikhaisang deuh, a minthangsa deuh ahi zongin ah na lunggulhte uh hong at kha unla, thugenna lasakna ahi zongin ah hong vaihawm dih hi ung. Tua ahih manin ah mipite i voice ci ni ei, mipite i pulakna zong a kilunggulh mahmah ahih manin ah note thapiakna mah tawh hih ciang a kikalsuan zo ahih manin note hong kibilngat mahmah hi cih mipite tha hong pia nuam ing ei. Tu-in ah Malaysia panin ah Peter Kimpu tung panin ah hun tomno khat, Tom Kim Cing gen dia kilawm pawlkhat om ahih manin ah ama tung panin ah hun tomno khat pia in ah amah zahtakna tawh sam pah ni ei. Hello, hello, dam maw, Zomi, cibai, kici ni maw, kici ni manin ah, Topa Pasian tungah dam thu ko masa hi a. Tuni, Zogam TLC zan 47 deihna maw. Pasian in bilam bilam takin ah tuni ciang dong tonpih in ah haksatna buaina om lo in ah, member teng zong, nisim mah in thu khawm thei in ah, hih bang mipite tawh kimu khawm thei man, nakpi takin lungdam, lungdam thu kong ko masa ing. Tua ciangin ah ken kong gen nop uh, kong gen nop ahih leh, thu i gen ciangin ah, gau gen lo in ah, thu lu mah, thu phuh le hang ci in ah, ko Tua hi leh i gen dan khat nuam ahih manin ah Malaysia gam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh in i theih ding na kilawm ahih leh a beisa in zong pawlkhat ka gen cip ta om a, Malaysia gam i cih pen ei a dingin ah gam laizang hi a, gam thum i tun nadingin lam laizang, mun khat i pai nadingin lam laizang hi a, i pai nading tung ding maw, ahih kei leh kileh kik ding cih tu Malaysia thu tawh pan ding hi. Malaysia gam pen lam laizang ahih mah bangin ah i masuan ding kithei lo, i nungsang ding zong kithei lo. Ahih manin pawlkhatte a dingin ah haksa pi takin ah nuntakna ahih hangin ah nakpi takin ngaihsut huai mahmah hi Malaysia gam maw. In bang hang hiam cih leh Malaysia gam panin ah Kawlgam ciah kik ding hi leng, i Kawlgam pen i dinmun ciang i dan ciang i theih kha ahih manin ah Malaysia gam a om Zomite in ah a diakdiakin ah kinhuai mahmah pen hi maw. Gam thumnate in hong kin mahmah ahih buang leh, gam thumnate in hong vei mahmah in hong kin mahmah uh ahih leh, gam hnihna om Malaysia gam sunga omte in ah i kinhuai mahmah zaw kan lai hi. Amau sangin a zah thum bang i kinhuai zaw kan lai hi. Bang hang hiam cih leh thu khat gen ni in ah, guangzuk ciangin i buh nading, nilsat ciangin i buh nading, inn le lo i lam mah bangin ah Malaysia gam panin ah i masuan ding, masuan pai thei ding maw, kalsuan suak thei ding maw, ahih kei leh kileh kik thei ding cih thu kician thei lo ahih manin ah Malaysia gam panin ah Zomi u le nau a kuamah tek in ah Zogam a diakdiakin Zogam sungah galmuanna, khamuanna, lungnop khamuanna om theih nadingin ah tu laitakin i Zogam hong kem ahi Zogam galkapte phungvuh in ah ni khat ni ciang, ni ciah ciangin i Zogam pen lungnuam khamuang taka i om theihna a suak nadingin ah Malaysia gam a om a kuamah tek in ah mapang khawm ding hi hang, i inn ding lamkol ding hi hang maw, Zogam ding lamkol ding hi hang, i omna pan kilamkol thei hi. Zogam galkapte tha pia in, Zogam le Zomi a ding a semte tha pia le hang, ei a ding a ni khat ciang a i buh nang le guazuk ciang a i buh nadingte inn le lo a lamlak hi, ci in ah tua khatna tawh hong gen nuam ing. Tua ciang a nih veina ahih leh Malaysia gam ah pen khua kipawlna tuamtuam om ahih manin ah tuate in ah hoihtakin hong ngaihsun in, khua lamah i u i naute ahi zong, i huaikuite ahi zong in ah tampi tak haksatna thuak tampi tak om hi maw. Haksatna thuak in ah galtai in, inn le lo nusia in ah, inn le lo khawng nusiat kal in ah kihal in cih bang na om hi. Tua bang khawng ngaihsut ciangin ah tuma hun lai in ah i huaikui min tawh Madei Zogam le Zomi hoihtakin na it in, hoihtakin ma na na pang hi le hang, i vekpi in ah i huaikui panin ah na pang khawm hi le hang, i ciang tung lo thei i mun dongah i muh ciangin na kipha mahmah hi. Tua ahih manin mun tuamtuam, gam tuamtuam a om, Malaysia gam bek hi lo in ah leitung mun tuamtuam a om khua kipawlna a tamzaw pen in ah mipite na khua na tuite uh Zo pen na hih manin ah khua kipawlna panin ah Zogam le Zomi a ding nong pia un. A diakin Malaysia panin zong khua kipawlna panin ah khua thum bangin maw, min gen nuam lo ahih manin hong gen dan ing in ah, khua thum panin ah Zogam le Zomi a ding mapanna nei ta uh hi. Nakpi takin lungdam hi. Khua kipawlna tawh ma hong pang, ZPCC Fundraising tawh ma hong pang khawm ahi Malaysia gam a khua kipawlna tumte mipite tungah na min uh kong pholak kei ding a, ahi hang ken laibupi sungah na khua min uh ciamteh hi. Na mimalte uh nong piak zahzah ken na na ciamteh hi. Ni khat ni ciangin Zogam suahtak ni a kingai ni ciangin na khuate uh, na tuite uh hong kimangngilh lo ding hi maw, kiphawk ngeingai ding hi. Lungdam thu hong ko ing. Tua mah bangin ah leitung mun tuamtuam a om khua kipawlna tuamtuamte in zong Zogam le Zomi a ding na khua na tuite na zo inla, na khua na tui tawh ma hong pang lecin nakpi takin kihat to lai ding hi hang. Tua ciangin pawlpi tuamtuam kiom in ah, Zomi min pua kipawlna pawlpi zong om. Zomi mah hi veve napi in ah hi hang in ah Zomi min a pua lo pawlpi zong om, kikhat om ahih manin ah tuate zong hanciam unla, Pasian i it mah bang i muh theih i minamte it in, i minamte tawh kalsuan khawm hi lehang Pasian thupha kingah zaw dingin ka mu hi. Tua ahih manin ah Malaysia gam a om pawlpi ahi zongin ah, leitung mun tuamtuam a om ahi, leitung bup a om Zomi sung panin ah pawlpi tuamtuamte in ah, na omna pawlpi panin ah na siate uh, na pastorte uh in ah minam vai it theih nading cih thu hong gen ciangin ah, Ai kei leh koi ci dan hia, kit gawp lo in mate, ka dah gawp lo in ah, hih mawk mah ve mate, Lai Siangtho sungah minam it ding mah na kigengen ahi ciangin ah, pial kei ei ci-in ah, na siapa uh na mawhsak het kei un la, pawlpi min mah tawh hoihtakin hong pai le uh cin, pawlpi min tawh mangpang le uh cin, i Zogam le Zomi a dingin ah thupha ngah in ah, i Zogam hong pal un baih ding hi. Malaysia panin zong pawlpi min tawh khatvei a likawtna, pawlpi min tawh khatvei hong kipang a masa penpen dingin ah, pawlpi min tawh khat in hong pia khin ta ahih manin ah, a min hong pholak lo ding hi. Lungdam mahmah hi ung. Ko Zogam le Zomi a dingin ah fundraising a na zong ZPCC fundraising committee in a bup tangin ah, committee bup tangin ah lungdam thu hong ko ing. Na min kong gen pian lo hangin ah, laibupi sungah na min kiciamteh ahih manin ah, ken hong mangngilh lo hi. Makaite kiangah zong ken gen ding hi maw. Zogam hong kilamcing hi ciangin na pawlpi hong kimangngilh lo ding a, na min mangthang lo ding hi, ci gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah Malaysia gam sunga om Zomi pawlpi khempeuh kithukhat in ah, mapang khawm in ah, Zogam le Zomi a dingin ah mapang khawm in, thungetna ahi zong, sum le pai ahi zongin ah mapang khawm dingin kong dawn phapha uh hi. Tua ciangin ka gen nop a nunung pen ahih leh, supportna vai hong gen ding hi. Tuhun tu laitak ahih leh ngaihsutna kibang lo in ah, gentehna thautawi tuamtuam kiom ahih manin ah ngaihsutna kibang lo hi pah hi maw. Zogam sungah thautawi nam khat om hi lehang, nam khat bek om hi lehang, hih zahta in minam sungah kisiat nading thu om lo a, lawng khat in kiluang thei ding a, mite in hong simmawh lo ding hi. Ahi zongin ah thautawi nam khat vai i omna hangin ah, a thautawite mahmah zong lungsim kibang lo in ah, supporterte mahmah zong lungsim kibang lo in ah, kikhel ci in ah, bangin ah, khat le khat kigen sia in ah, kigen sia kilangpang in, a diakdiak in ah kong gen nop khat a maw, US gam a om Nelngam maw, Lut Nelngam a kici in, tu no pen US panin ah Malaysia khawng sai in ah hong kon khawng nuam mawk hi uh teh. Tu le la na theih lo tampi tak om ahih manin ah, tawmkhat kong gen cian ding a, Malaysia gam sungah ciang gen mahmah leng ZRA le supportte pen upi lungsim kipua in ah, makai khat ka hihna tawh naute zong nakpi takin tang nuam mahmah napi in ah, ahi zong nakin ei upi lungsim pua ding hi hang, ei tua banga haitat lo ding hi hang ci in ah ka na khokto ahi hi. Tua hi kei leh naute bang tang nuam mahmah in ah khut thak mahmah uh hi maw. Tua hi in ah, no thu tel lopi in ah, bang zuau khawng puak in ah, ZRA le supportte in PDF supportte simmawh in ah, cin uh hi cih dan khawng in ah nung leh gen mawk ciang na mahmah hi. Ken a mun pan, a kual pan tel hi. Ciang gen mahmah leng ZRA le supportte pen sisan nai khat hong thuak in ta uh hi teh maw. Kitam pau lo hi. A kithuak ngiungeu lai ahi hi. Phuba nangawn hong kilak sawm lo a, naute in lak sawm in ah ken a kham pah hi zaw in. ZRA le supportte khut hong ngai in ah sisan hong luangsak pen PDF, Zomi sungah PDF supportte hi. Kawlte hi lo, namdangte hi masa lo hi. Zomi sung ciatciat a sisan, Zomi sisan, Zomi kampau sisan sung panin ah ka supporterte, ZRA le supportte maw, ka memberte khut sungah khutlum hong nga pen Zomi sung panin ah thautawi dang ahi, Zomi PDF supportte hi. Hih bangin kibawl mawk lo ding hi hang maw. I ngaihsutna kibang kei zongin ah, nang na supportna hoihtakin support inla, hong dodo se kei in maw. ZRA le in ah Zogam galkapte in ah amau a ding a bek a sem hi lo hi. Ko ZRA le supportte a ding bek a sem hi zenzen lo hi. Nang a lang bawlpa a ding, a lang bawlnu a ding in zong na hong sem ahi hi. ZRA le in Zogam galkapte in a supna, a target uh mate, a sup a ngimna hong tangtung in ah Zogam hong kilamcing hi ciangin ah, nang tua Zogam sungah, Zogam leitang sungah a om lo ding kisa na hi hiam? Hoihtakin hong ngaihsun pha un. Kam dimdim in ah zuau puak in ah, zuau pipi tawh Zogam galkapte mawh nading hong dongdong nawn kei un. Supporterte zong hong simmawh nawn kei un. Hong kithuak zawh nawn lo hun, thuak zawhna in a cin nawn lo hun hong om kha ding hi maw. Ko pen thatang tong suk lo ding hi ung. Nong hih bangin nong simmawh khak uh a, tua ban na sisan nai khat nong luansak khak lai uh a leh, ko thatang tong suk lo ding maw. Mi mun mi gam ah kiom ahih ciang thu tong pai ding hi ung. Kong mat khak uh a leh, kong mat khak uh a leh palik ah hong ap ding hi ung a. A tawm pen kum 5 thong kia ding. Liau sum a lem tu sawm liau kha lai ding hi teh maw. Tua khit ciang na suahtak le Kawlgam ah kipuak lai ding hi. Malaysia gam a ka supporter ka member te nong khoih khak ngeingei lai uh ahih leh palikte tawh kipawl in ah kum 5 tawm pen kum 5 sung nong kia ding nong khoih ding hi. Maw, tua hong ciamteh un la kuamah kibuaisak nawn lo ding hi hang. Thutel lopi in ah na ut na mal in ah lut nel ngam maw, na pau hong kidawm un la hoih takin ah hong pilvang un. Hih teng hong vaikhak nuam ngei, dam ngei le maw. Tua ka gen kha sung panin ah gen khel tak khel a om kha ka bil tawh kituak lo om kha le zong ngaidam bawk man a na piaksak un. Mah ZRA le support te teng kam kisiam daldal lo mi bangin ah zuau kiphuak in ah kam siam tawh mite kimut daldal thei lo ahih manin ah ka kamte uh a siam lohnate hong na tel siam un la mawhmai nang pia un ci lungdam ngei. Hih teng tawh ken ka hun hong man hi ngei. Lungdam ei, Pu Peter Kim, kician mahmah ei. Zomite pilvang mahmah ni ei, muhdan ngaihsut dan kibat lo manin ah a mi a sa kimudah kei ni. Ki-it ni. Khai le, mipite tungah tha kong piak nop in ah ken mipite tung kong dot nop in ah bang om hiam cih leh Zogam sung mipi a khual taktak tenah bangci bangin a na sem le deih hiam? Mipi taisak sese lo a, gal taisak sese lo a, innkang meikang om sese lo a galdona deih zaw maw? Galtai mangbanga om a galdona deih zaw maw? Ci khat mipite nong dawng dih vo. Pasian hong hehpihna tawh tuni online fund zonna nitak 47 hi in ah Pasian in thupha hong pia in ah kilawhcing in ah mipite thapiakna, mipite panpihna tawh tuni ciang dongma kisuan zo ahih manin tha hong pia nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. Zomite ki-it ni, kipumkhat ni, pangkhawm ni, tui bangin ah luangkhawm ni. Thang Ho le Lian Do in zong tangtang a phelkhap bangin tuni in ah i neihsa, i lamsate a cimawh a zawng a dongtuakte huh ni, khenkha ni, panpih ni. Pasian a thei tapidawte Khristiante i hih manin Pasian i zahtakna tawh eite ki-it masa ni ci-in ah i cialpi nitak 47 hong cing hi ta hi. Tua ahih manin tuni in ah leitung thu in ah ngaihsun leng in ah pianthak huai mahmah, kitelcian huai mahmah ta ahih manin ah tua zong a kitelcian kim dih le a ki-it kim, a kipumkhat thei kim dih in ah i lungsimte kongkhak bangin ah honsa in ah a om dih in ah lametna lianpi ka nei hi. Tua ahih manin i gengen sam mah bangin ah Zomite kipumkhat ni, ki-it ni i cih mah bangin i ki-it theih nading ah i step masa dih bang hiam cih kei ngaihsutna themkhat hong gen nuam ing. Tua sungah bang gen nuam ka hiam cih leh a masa in ah a omsa kipawlnate phungvuh ni. Biakna lam a i et tak ciangin ah a omsa pawlpi zong kicing mahmah ta ahih manin ah pawlpi phuanphuan nawn kei ni. A nihna ah leitung lamah kipawlnate ahi a omsa kipawlnate phungvuh in ah panpih ni. Kipawlna dang behlaplap nawn kei ni. Tak ciangin ah tua sungah khuavai, unau vai, beh le phung vai khawng zong Zomi sungah paipih kei ni, kengkha kei ni. Minam neu, minam tawm, mite zasan meh zah zong a pha lo Zomite i hih manin i beh i phung, i u i nau vai, i pawlpi lungsim, i khua i tui lungsim ciang kipawlna khat peuhpeuh ah i lutpih tak ciangin ah pawlpi sungah kitapkhapna, kikhenthangna piang nuam hamtang ahih manin Zomite in ah kipumkhat nadih, ki-it nadih, i vaihawmna, i geelna sungah tuate i ciapteh ding ah nakpi takin ah thupi ding ah lametna nei ing. Tua ahih manin ah a omsa pawlpi phungvuh in panpih ni. A omsa kipawlnate phungvuh in panpih in ah pangkhawm ziau lel ni. Kei kihel keng e ci-in ah pawl dang satsat loin, pawl tuam phutphut loin, kei kipawlna, kei malakna hi kei e ci-in ah kipawlnate satsat loin, kikhenthak nading vaihawmhawm loin ah a omsa pawlpi ahi zongin, a omsa i Zogam galkapte ahi zongin ah phungvuh in ah tha pia in ah pangkhawm leng Zomite a kithutuak, a kilem, a kipumkhat hi pah lel ding hi hang. Kipumkhat nuam hang, ki-it nuam hang, lawng khatin tui bangin luangkhawm nuam hang ci napi hangin pawl tuam sat kha zel, pawlpi khat sat kha zel. Nidangin ah ka zakkhelh kei leh Sente in ah a om omna uh ah an sai kipanin ah business phuan uh hi ci. Zomite ahih leh githa khat a omna kal leh pawlpi phuan pahpah uh hi ci-in ah za ngei hi ing. Tua lungsimte nusia ta dih hi hang Zomite. Tua ahih manin ah a omsa pawlpite phungvuh pahpah lel ni. A omsa kipawlnate phungvuh in panpih ni. Makai i ut mahmah leh zong ni khat ni ciangin ah i sepna i bawlna tungtawnin mipite hong muanna, aw hih pa mipil misiam hi ei, mitei hi ei, makai dingin kicing ei, ci-in ah i sepna le i bawlna tungtawnin ah mipite in ah hong muanna kal leh ei hun a tun tak ciangin ah makai lutang kisuak lel ding hi. Tua ahih manin ah i gen zel sam mah bangin ah makaite thanemna om mah inteh, mihing ahih manin a thanemnate uh panpih in ah tha pia in ah i dinpih ding mipi lam panin ah a kitangsam ahi hi. Tua mah bangin ah Moses in ah Israelte a makaih takteh Pasian in sathau nilh in ah Israelte makaih in, Egypt gam panin paikhiatpih in a cih tak ciangin ah Moses in, Topa aw, kei micing lo hing, dangawkpi hing, kei sangin ah mite a dangte, midangte sawlzaw in, ci-in ah ama kicin lohna na nial hi. Ahi zongin Topa'n teel ahih manin Topa'n a koih mite kuaman sawnkhia zo tuan loin ah Topa koihte mah in ah makai lutang sem hi. Tua mah bangin ah tu laitaka Zomite sungah i makaite Pasian in a koih ahih lam zong i tel ding thupi hi. A mimal muhdah man ahi zongin, i hawmthawh man ahi zongin ah gensia in langpang in ah na sem lo ding hi hang. Pasian in makai a koihte makai a piang hi lel hi. Kumpi dia a teelte kumpi hi lel hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho thei, Pasian thu umte in tua thu zong i tel mahmah ding kilawm ahih manin, tua khat kei lungsim sunga hong suak ahih manin ah hong genkhia hi ing. Tua ahih manin ah na lungsim tawh a kituak kei leh nong na maisak inla, na lungsim tawh a kituak a leh tua mah in ah tha pia in ah phungvuh ding hi hang. A piangna khempeuh Topa theih loh a piang khat beek om lo ahih manin, tua Topa piansak thu le late khinkhai in ah ngaihsut huai mahmah kha ding ahih manin ah, mipite kipumkhat nading le ki-it nading i deih manin ah kammal tomno khat tawh tha a kipia hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang in ah, online fund zonna zong ahi bangmah in ah i sum i paite i piakkhiat ding mangngilh kei ni. Facebook ah star hong piaksak a kuamah peuh tuate tungah nakpi takin ah lungdam hang in. Zing a thai ah comment pan a makai thugen dia comment hong piate zong ka na hopih ding uh a, a lem a leh amau zong hun hong zang ding hi cih khat mipite tungah hong gen sawn nuam ing in. Tua mah bangin ah i om omna mun gam le mual kibang lo ahih manin ah ei omna ei mun ei mual ciat ah ama pangin ah thasan ding hi hang. I gen zel sem mah bangin ah kipawlna tuamtuam Zomi sungah tam mahmah ahih manin khat le khat kikeng siahsiah loin, kigen siahsiah loin ah i kipumkhat thei nai kei leh zong ei masuan tekah pai phot ding hi hang. I tupna, i sawmna a kibang teng, a mun a mual i tun tak ciangin ah kigawm kik dih hang a, tutdan, ngimdan, geldan a kibang lote ahih leh eimau lampi tekah i pai kul dih manin, ei masuan tekah kuamah kikhak sese loin ah, i keng kisiah sese loin ah, ei masuan tekah kalsuan tek dih hi hang. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat nadingin ah pawl tuam satsat loin ah, pawlpi khenkhen loin, pawl taitai nawn loin ah, kipumkhat in ah tui bang luang khawm ni. Tuni hun le vai khempeuh hih ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko hangin, mipi tha hong pia, hong share sak, star hong piaksak, comment hong piaksak a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hang. Committee-te tungah lungdam hang. Zinmangpi dinmun hong sepsak, a diakin ah Pu Khat Thang bang zong ni 20 val, ni 30 vial phial bang thugenna hong nei khin ta hi in ah, gim mahmah, tawl mahmah ta leh gim ing tawl ing ci het loin ah, gam le minam itna tawh hun ngah loh kawmkal ah eite dingin ah hun hong khen tawntung ahih manin a diakdiakin ah milian a Pu Khat Thang tungah zong lungdamna kiciamteh hi. Zomite dingin ah tangthu hoih a at hi teh, na kipiakkhiat zah a Zomi sungah hih bang tangthu om nai lo ahih manin, nitak 30 kim gim ing tawl ing ci lo a thugen hi mawk i hih manin ah, tuni in ah na kipiakkhiatna pen manpha in ah Zomite tangthu ah kiciamteh dih hi, bei ngei lo dih hi. Hih pen tha hong pia nuam le lungdam hong ko phapha ung. Tua mah bangin ah siate hong kihel kha khempeuhte tungah zong lungdam, hong kihel lai dih. Mipil misiamte, siampite tungah zong lungdam takin ah hong hualkham den hi ung cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Nupite zong thupi uh teh, mailam ah hong hanciam un. Women power te tha hong pia ung. Tua mah bangin ah nungakno pilna neite, lasiamte zong hong hualkham ung. Pasal siamna nei tuamtuam mi minthangte zong hih lai-ah hong hualkham ngiat ung. Mapang khawm in ah na sem khawm ni ci-in ah itna le lainatna tawh hong cial ung, hong zawn ung. Tuni tak hun le vai khempeuh hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna le Zogam sungah giautau cimawh dong tuakte a ding ahi zongin, galtaite ahi zongin ah, inn le lo kangcimin, lamet bei-in, lungkham mangbangin ah, ihmu thei lo, an ne zo lo a om i nu i pa i sanggamte ding ahi zongin, i Zogam sungah a zu a ham thuakin ah, gilkial dangtak thuakin, gam le lei a ding a kipiakhia Zogam galkapte ding ahi zongin, thungetna hong neihsak dingin ah Pu Khan Thang mah zahtakna lianpi tawh cial ni in. Tua tawh tuni tak i hun hial bawl ni. Lungdam ei le. Kuamah tek, tuni i hun hong tom pianin tawm khat den a i gen tawmcik khat hong behlap ning in ah tua ciang thu ngen ni maw? Lai Siangtho sungah David kumpipa hun laitakin David kumpipa a khan lai, a than lai in ah ama nuntakna calibrate a bawl prophet kua hiam cih leh prophet Nathan, Nathan hi. David kumpipa Bathsheba numei kisil a muh ciangin ah khialh nopna, mawhpih nopna lungsim nei ahih manin ah, tua hangin ah Bathsheba i pasal Uriah galkap mangpa thatsak zen in ah a sih nading vaihawm in ah tua numei a tenpih theih nading vaihawm hi. Prophet Nathan va paipai in ah kumpipa mai-ah ama khialhna calibrate va bawl lian in ah, a mai tektek ah va kawk lian in ah, kumpi David zong mawh mai ngei, khial mai ngei ci-in Pasian mai-ah khukdin in ah, ka mawhna mai zo lai ding hiam ci-in ah kisikna tawh Topa mai zuan in ah hong thum in ah, tua ciangin ah Pasian in hehpih ahih manin ah, a kumpi gam ama khang sungin ah kitam kham lo in ah Topa ompihna ngah veve hi. Tua hi in ah tuni in ah i minam sungah i kisapnate calibrate hong bawl ding pen prophet dinmun a la i biakna siate muang mahmah hi hang. Tua hi in ah hih bang munte ah hamsatna, a khialte ci ngam, gen ngam, mataw, tua bang mi a kisam i hi hi. Tua bangin ah i khialhna, i kicinlahna teng kigen ciang zong Kumpi David mah ven ah heh bangbang lo in ah, aw, hi mah ei, kei a khial kha ing ei ci thei in ah, i mawhnate kisik in ah Topa kiangah zuanin i kimakaihna ah thuman thutak tawh i kalsuan kik a leh Topan i lei i gam hong damsak kik ding a, mataw, ka mite a mawhna uh kisik kikin ka kiang zuan in ah hong thum a thu hong nget uh leh a mawhnate uh ka maisak ding a, a gam a lei uh ka damsak kik ding hi ci Pasian kammal in ci hi. Tua ahih manin ah Zomi u le nau kuamah tek tuni in ah Topa kiang zuan in ah, Topa kiang thum khawm in ah, i mawhnate sutkhia in kisik kikna tawh Pasian zuan leng, i nuntakna mahmah nisim in ah calibrate hong kisittel ciangin ah, tua ciang zong thuak siam in ah, hehna sinsona lamin la lo zaw in ka khantoh nang hi ei ci-in ah la thei a i hih leh a khangto minam hi ding hi hang cih tua behlap ning in ah thungetna tawh i hunte zo ni. Van le lei piangsak a nungta kong biak uh Abraham, Isaac, Jacob Pasian, kong biak uh kote Pasian, Zomite hong bawl hong siam Topa Pasian, tuni in ah na tungah lungdam ko khawm ung. Hih bangin ah online tungtawn in ah Zomite khanlawh nang, Zomite kipumkhat nang, ki-it nang le Zomite leitungah minam lian suak a, a nuamsa, a lawhcing, a thupi ka hih theih nading uh a, ka hih theih sunsun uh tawh thu tangkona cialpite ni 47 ciang nong puak man lungdam thu hong ko ung. Tuni in ah ka pulak uh thute mah ven Topa, aw, kote in nisim in ah nangmah hong zuanin ka mawhkhak ka khialhkhakna uh le ka kimakaih khialhnate uh kisikin, aw Topa, nangmah kiang zuan a, Topa, a hoih le a thuman thudik tawh a kalsuan nuam minam hong hisak inla, tua tungtawnin Topa, ka gam ka lei uh hong damsakin, aw, ka gam ka lei uah, aw Topa, nuamsa in Zomite in ah suakta takin ah Topa, nasep silbawlin lawhcingin khangto a, leitung mong dongah Topa, minam lian dangte tawh liangko kikim dingin ka minam uh nong siam ding Topa kong thum uh hi. Ka khialhkhaknate uh, ka kimakaih khialhna khakte uh ahi zongin ah mimal mahmah Topa, nisim ka nuntakna uah nangma thu pana puapial kha, nangma thu tawh kituak lo a ngaihsun kha, gamta kha ka omnate uh Topa, tuni in ah hong maisak inla, nangma lamah Topa, kikhelin thuman thutak tawh nungta nuam a, aw Topa, ka kim ka pam uah nangma lapsang theih minam ahi dingin Topa, thupha nong piak ding, na thuman lampi ah nong khak tawntung ding utin, tuni ka hun ka vaite uh nong zawhpih lungdamin, leitung mun tuamtuam ah Zomi khempeuh i nuntakna thupha hong pia a, lungsim hoih, lungsim tang, lungsim mante tawh nungta in, zingsang simin na thupha tawh khang loin, sun tawntung a hoih gamtatna, a hoih nasepna, hanciamna te tawh Topa, kalsuanin na semin, aw, nitak simin Topa, lungtai tak le nangma thumanphate tawh lupna a zuan thei dingin ka minam bupin Topa hong siam inla, nangma ompihna ngahsak in. Na hehpihna kicing teng phat ung. Ka gam sung ua genthei galtai, aw Topa, huihpi guahsia laka a om, aw Topa, ka mipihte uh thupha hong piaksak in, hong ompihsak in. Topa, nangma kepbitna teng ngahsak inla, ihmut theihna, aw, a nek a dawn dingte uh Topa, nangman hong siksak inla Topa, lungdamna hi hamsatna khempeuh lungdamna tawh hong laihsak in, nangma hoihna tawh a sawt loin Topa, ka minam bup un Aw a khangto khawm dingin thupha hong pia in. Na hehpihna kicing phatin hih thu khempeuh sihna zo a hing kikin kote mawhna pana hong tankhia ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suan thu hong ngen khawm ung kong biak uh Topa uh Sian aw. Amen. Amen. Amen, amen. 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 Lungdam mahmah hang ei, lungdam mahmah hang ei. Mipite zong thumang mahmah. Tanga huai mahmah ei, share zong 400 val, 470 kim om in ah. Thumang mahmah, Zomite hi mawk hang ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen o, cidam in ah, zing ciang kimu kik ni ei.